Абон райсомӕй Беслӕны цӕрджытӕ цалдӕр сахаты дӕргъы вокзалы лӕугӕйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрлӕууӕны ӕхсӕнадон транспорт нӕ уыд, цӕрджыты бахъуыд такси ӕххуырсын. Бирӕтӕ байрӕджы кодтой куыстмӕ ӕмӕ ахуырмӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ цӕй аххосӕй сӕвзӕрд, уый равзӕрстой нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ сын ныхасы бар. Афтӕ райдыдта Беслӕны цӕрджыты райсом, сӕ бон не сси Дзӕуджыхъӕумӕ маршрутон таксийыл ацӕуын. Дӕсгай цӕрджытӕ ӕрлӕууӕнты ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззадысты. Бирӕтӕ байрӕджы кодтой куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ. Я пришел сегодня на вокзал, чтобы поехать на экзамен себе в универ, в СУГУ, но не могу уже час где-то выехать с Беслана. Маршруток просто нет. Из-за того, что нет маршруток, не успею сегодня на экзамен попасть. Уавӕрмӕ ӕвӕстиатӕй сӕ хъус ӕрдардтой бынӕттон администраци, бацӕттӕ кодтой лӕвар автобустӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ уой. Ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ фиппаинӕгтӕ сывзӕрд знон. Бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуат фӕндаггаг авд сомы фӕзынаргъдӕр кодта. Ног аргъ цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Шофырты хъуыды та ӕндӕр у, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕстаг рӕстӕг хӕдтулгӕйыл хӕрдзтӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Я сейчас квитанцию вынесу и тебе покажу. А сейчас купил за 5400. Вот за из-за чего. Фильтр покупал за 700 рублей, сейчас купил за 1650 рублей. Стоит, допустим, 200 рублей, сейчас 450 литр стоит. Вот иди работай. Ахӕм уавӕр ӕрмӕст ӕргъты тыххӕй нӕ сӕвзӕрд. Транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд хӕдтулгӕтӕ артагӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы. Фарста лыггонд ӕрцыд цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ маршрут йӕ куыст сног кодта. Уӕвгӕ, маршрутон такситы куысты ногӕй къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй нӕ сӕвзӕрдзӕн, уый нырма зӕгъӕн нӕй. Фӕндаггаджы аргъы фарста ныридӕгӕн лыггонд нӕма у. Хъуыддагыл кусынц прокуратурӕйы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.